Aijja ekkán beci important, beci zobordos ekkán dase koumolla buli advice ar dase ekkán arálla buli sebok ar dase Mog bagir uore dase military ókkole hondilla planning ókkol banai raikké hoddé híyanor uore kissú hotábattá hoiyum. Yar agottún añí tekka tekka hoiyí de asé, 2025 January ttú cúru gorí Mog bagiye zedún niki zaga ókkolore military ttú dase háli goijjé, ín beggún military wafes loibo de, híyanor 100% confirm, ín planning ókkol banai raikké military. Yar agottún military ye dase tarare wafes loi kiyá no goré de kiyólla, Rohingyar case ókkol soler, aró dase Mog bagire dase hínti bum ókkol zodi mare de, héndilla dase zobordos hamla ókkol goré de hénguli, tara bodda case ot badi badi híyanore tara nokso gorí badi, ar mumikka duniyai dase tarare dóri no fare fán, héndilla planning loi kessú time ot intezar goijjé de. Yíanor mazé Mog bagiye dase fura Arkanore dase tara kobza gorí faijjó buli de sopon loi boi táikke de hín, bilkul foijjonto tara sopon ín fura goittún dibo Bormar military. Onora onora só aijja 10 tarikor mazé ki likké de yían. Ere ottún leké de, မြန်မာ့တပ်မတော်မှ ယာယီစွန့်ခွာပေးခဲ့ရသည့် ရခိုင်ပြည်နယ်ရှိ အနောက်ပိုင်း စစ်ဌာနချုပ်အပါအဝင် မြို့ပေါင်း 14 မြို့ ပြန်လည်ရရှိနိုင်ရေး တပ်ပေါင်းစုံ တပ်ရင်း စစ်ဆင်ရေး စတင်ကြောင်း တပ်မတော် တပ်ပိုင်းခေါင်းဆောင်များနှင့် နီးစပ်သူထံမှ သိရသည်။ Foila cúru goijjé de, Bormaye dase, yayi dase, háli gorí diyé de zaga hínore Mog bagire hín dase, 14 wán foijjonto tonore adde, héndilla အနောက်ပိုင်း စစ်ဌာနချုပ် hénguli, héndilla Bangladecor hésarottún dase zendilla စစ်ဌာနချုပ် ókkol asé, ín foijjonto beggúnore loi, 14 wán tonor mazé dase military sokto sáte hamla goribo, sokto sáte hamla goribo, tara ehón hátiyar abri lana loi dase, héndilla dase, ottún jet plane óiti, tolottún navy óiti, héndilla dase, mani, force óiti. Beggún afiya wala loi dase, ehón tara hoddúr asé hén óiti kile, Mogwai Dang di Irrawaddy Dangor mazé mazé dase, héndilla, ziyán niki Me Ong asé, Me Ong Chueng, Me Ong Chueng or mazé dase, tara dase mani 3000 hañsa hañsi, mani ki nam bolibo, military dase, ehón standby ói. Itara dase joldi tin joldi dase, Arkanor mazé golibo de híyan dase, 100% guarantee. Ar joldi tin joldi golibolla tara kucíc gorer, ehón tara dase Kepli Pound or dur foijjonto tara fencing óiye buli hoiyé de military torfottún dase, uggwá တပ်ပိုင်းခေါင်းဆောင် torfottún dase hóbor yían fa giyé. Tolottún aró cúndiya gorí lekké, ar dase tolottún lekké de Bormar history mazé dase, hono halotot Bormar history mazé dase beca beci soktor sáte, power or sáte dase, endilla lorai goribo de híyan foila cúrut mazé dase Bormar history mazé foijjonto yían leká táibo. Soktor sáte maribo de híyan. Héndilla dase, Arkanor mazé dase, Arkanore dase, Arkanor mazé, Arkanore dase wafes faibolla buli dase, wafes loi felibolla buli dase, military torfottún dase, full arming di félaiye. Tuáñra zaga háli óiye de hín wafes, tuáñra kobza goró hénke de arming di félaiye military torfottún. Ere aró bout lamba lekké, toi mani bahar surot lekké de hondilla hénguli military torfottún ehón soktor sáte Arkanor mazé dase, military golibo de, golibolla buli dase, ehón standby ready ói giyé, tara doriyat foijjonto lami giyé. Toi ottún añí punno tokwa dase, toi, firing goijjé de híyan dase onora sóke dekór. Yar bade dase military ye dase fare fán ín zaga wafes loi felibo de híyan Mog bagiye bála gorí hoi fari. Hoi fari bade dase tara Mog bagiye yar ek hafta agottún ekkán statement tulí de onora sóke dekó. Tara nengeri loi dase yían dase pecing goribo, lorai re stop gorí nengeri loi pecing goribo hoddé híyanor mazé tara ín lami aibo de híyan, military goli aibo de híyan 100% tara Mog bagittú zana asé. Yar bade Rohingya Salvation Army ye tolottún zin niki lain lain saf ói gorí shelling gorer Mog bagire. Ehón Mog bagi hono mikká tái faribar rasta foijjonto nai bani giyé. Kiyólla, ottún zodi military mare, tolottún zodi Rohingya Salvation Army ye mare de hénguli, Arkanor halot beca beci nazuk ói zaibo, monti aide time or mazé. Yar bade, zeggúa niki Rohingya Salvation Army loi dase, héndilla ARSO manúic loi dase, uggúa ettefak ói buli hoito meeting goijjé, híba dase mani ki, lette aijjó account o photo no. Ehón kafer ókkolor dilor mazé dase hondilla ói giyé, tara lette mumikká ham gorí zar, hénke yar dase dilot aiccé, kintu añárar bútore aijjó híyan, lette tara ham gorí zar de híyan aijjó añára lot no fai. Rohingya Salvation Army yar agottún asé, ehóno asé, mumikká táibo, ekkuare dase Rohingyar hók zetodin foijjonto no de, etodin foijjonto fán foijjonto táibo. Arkanor zobinor mazé uggúa zodi héndilla dase mani mujahid zodi táke de héndilla uggúa híba incállah lorai gorí zaibo de híyano 100% guarantee. Yar bade ekkán dóñr politic gorir, military ye dase, Mog bagire dase, dabaibo de híyanolla gorí dase, héndilla military loi, ARSO manúic loi héndilla connection táile táit fari, 100% hono connection asé de híyanottún táit gorí no fari, kiyólla sóke no diyé. Yíanore dase, nengeri loi tún táit gora foribó de héndilla. Tarar bútore connection táibo, tuáñra dase Rohingya Salvation Army loi milogói, tuáñra tinúa group uggúa, main military r hoto planning táibo. Tuáñra tinúa uggúa bade Mogore tuáñra maro. Tuáñra maille, añára maille Mog bagi íba hótom ói zaibo. Héndilla hoi eddin dase kessú miyol añcá dedde asé, kintu military hono halotor mazé Arkanor zobinor mazé dase, lana kemp kessú dibo military táite no dibo. Kintu ottún mira dileyó tolottún hámaka tara dase, yíanor action loibo. Yíanor mazé añárar mujahid báiyaindóttun dase beci kitab loibo. Te báiyain gom som zin asé tarattún beci huciyar sáte táka foribo. Yían. Yían dase icára gorí huwai diya foribó kiyólla, military ókkole dase, military dase, Mog bagire dase, tete military dase no fura fán, héndilla musolmanore dase aka gorí bade, musolmanore monti di bade, musolman lana kemp kessú ókkolore monti di bade, tara lain lain shelling goribo de héndilla aniyat asé. Yar bade, ziyán niki ehón halot soler, onora sóke dekór, Rembe mazé, Chongni mazé bo hás gorí, beca beci gór ókkol bom mari zalai di félaiye military, ar dase beca beci manúcore gail goijjé, 20-50 zon hañsa hañsi manúcore gail goijjé, 50 zon hañsa hañsi manúcore mari félaiye. Toi military ye e hómota mazé ki honódin tanari hodíbar Arkanor maincóre rahám hodíbar no goríbo, fare fán tará dulunor fuain foijjonto mori faribó de, kintu Arkan tarár tót aforibó de, híyan ekkán planning 100% military torfóttun de asé híyan confirm óiye. Yíanolla gorí de asé, ehón añárar koumor situation ki soler hoódde yíanoré rai. Añárar koum kessú de asé Arkanor zobinor mazé asé. Hás gorí Pauktot asé, Hendilat asé, Chautot asé, hás gorí de asé, Miyaut asé, Sitir mazé asé, Yatidongor mazé asé, Maundot asé, Butidongot asé, añárar koum. Toi nizor koumor ehón zehón Mog bagi loi military loi sokto lorai solibo, taim híyan mazé nizor koumore, nizor koumottún ki gora foribo, modot gora foribo, nizor zargin tattún hefazot táka foribo. Kiyólla military ottún ziba hamla goribo, híba here Mogor górot foronne, Musolmanor górot foronne, itare hín no saibo. Toi zare tattún de asé ki controlot hefazot mazé Allaye rakók, hás gorí hefazot tohón saibo. Kiyólla monti nai de taim iba beci hóraf Arkanolla taim iba India. 2025 iba ekkuare céncénili hoi didde. 2025 iba mazé annole military ti Arkanor zobin hín wafes hoó foribo. In héndilla plan banaiya de. Ei loti zettu zette plan hín banaiya. 2025 iba mazé annole military ti Arkanor zobin fura kobza goijja hoó foribo. Annor héngoli Mog, annole Mogottún furai táka foribo. Diyan be tara. Annole Mog sáf gorí de asé tara Mogore, Mogor gór duar, Mogor zedún niki perfect zaga ókkol asé, in beggún annole cénle ói za foribo, annole Mog military ti zaga hín fa foribo, direct héndilla planning banaiya. Tolottún zodi Rohingya Salvation Army ye cénle goille, ottún zodi military ye goli bade de cénle goille, e Mog hín zaibo de hore. Mogottún ehón dóñr ekkán de asé sinta monti fode ói giyói. Ziba niki Rohingya Salvation Army, endilla ARSO, endilla añárar, aró Musolmanor, añárar Rohingyar lana kemp óiye zine asé tara. Uggwá óiye guri hé duni Mogor dilor mazé ehón ki ói giyói. Strongly hán de asé tara báfi félaiye. Kintu añárar bútore aijjó Rohingya Salvation Army uggwá ebe ham gorédde monti añárar loi counterpart lok faidde. Mumikká tara aijjó, mumikká ham gorí aidde aijjó lot fa no za. No faileyó Mogor dilor mazé de asé tara tinuwa uggwá ói bade marer dibo. Ikká aigiyói. Toi Arkanor hálot monti nai diba beca beci hóraf hálot. Foila Rohingyare drone loi hamla goijje, 200 mari félar, 100 mari félai, dalar mazé rape goijje, bade foila Rohingyare goijje de hín bet mara fúinno di, no? 2025 ibar mazé sirif Mogor bime fúniba de, incállah aziz, onora tuáñra saiyó. Hás gorí 2025 ibar mazé, no? 2025 bosór ibar mazé sirif Mogor maiyafuain rape háiye de dikiba de, Mog hári félai de dikiba de, Mog mojjide, Mog marala Arkanor zobinot di ári bujje no fariba, héndilla hálot óibo de Arkanor zobinor mazé aiyé de taim ibat. Iín añí ar agottún 2024 or mazé hoi diyé de hondilla, 2025 fai entezar goró. Toi Min Aung hoi de ki 2025 or mazé Arkanor zobin abbi awa loiya ói zaibo añárattún. Toi Min Aung interview mazé hoi de. Kintu Toi Min Aung interview híbar juab wafes ki diyé de, 2025 or mazé Arkanor zobin hín wafes military loi feli bade Mogore, Mog morar uottún ári za foribo de. Mog moralla Arkanor zobinor mazé de asé, héndilla áribolla rasta no táibo, rasta beggún Mog mara ói zaibo de. Héndilla incállah aziz, onora aiyé de taim ibat dikiba. 2025 ibat. Military abri awa sari saman loi de asé, héndilla o abri loi de asé, laimme de híyan hóboror mazé highlight goijje de hé mutabek loi, yar agottún military chinga goijje de hín loi. Tara de asé wafes semmung thaim ubodi iba tholo gori de asé, beca beci Borma ókkolore tara tong thaim ókkol diye de asé. Gura gura fuaindore loi za tong thaim diye de asé, iskulla fuain ókkol loi za tong thaim diye de asé. Bad de sitti fuain ókkol semmung thaim ubodi gora, ubodi iba de asé mane ki tension gora fori ói. Bad de sitti no mane military mojburi gori, o api goijje de héndilla asé. Gura ek bosór hon tara ki goijje de, o api goijje de. Kintu 2025 iba Mogolla gori de asé, iba akiri bosór de híyan, incállah aziz, haile gor. Mumikká onora dua goró, añárar koum Allaye hefazot raké fán. Mumikká añárar hók añára fai fán. Tara tara bazi bazi, ngai cene óile de asé. Incállah añárar hók añára faiyum asé, añára maille. Héndilla de asé, tara añárar tui uggwá de asé, lana ka apui si asé buli hoyé de, héndilla bafi badi. Tuáñra lana aca goró, tuáñra añára de asé ki goríyum. Ati ami fu goríyum buli hoyé de asé, mumikká kan ngai cene mumikká aiyé de híyan lot fa zar. Kiyólla har de asé hóraf situation or mazé bála hoi de híyan hámaka hámica táke de híyan Allah buli. Endilla hóraf halotor mazé asé añárar lagori bála result nelibo de ene miyolon ca asé. Incállah añárar koumottún de asé miyolon ca yián noyon sa. Ar de asé beggún de asé united sáte táki, ek báire ek báire respect gorí, no? Ek báire ek báire kodor gorí, beggúnore believe gorí bade de asé ham inore mumikká zaban, añárattú dua gora foribo, incállah aziz. Hás gorí beggúnore Allah ettefak rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullah.